Puji Tuhan sekali lagi. Apa kabar semua? Sehat? Sudah makan? Belum? Bertenaga? Tidak bertenaga? Apa boleh bilang bahasa Inggris? Shall I continue in English or Indonesian? Oh, English, very good. I like that. Okay. Is there any other pendeta before me from other country has ever preached here? Tidak pernah. Sebelum saya ada pendeta, maybe dari Korea ke, dari Malaysia, dari Amerika, ada? Tidak ada. Maybe. Mungkin ya. Pernah? Oke, saya akan menggunakan bahasa Indonesia ataupun bahasa Inggris. Berapa lama firman ini? 30 menit? 1 jam? 1 jam? Bisa? Berapa lama saya nak berkhotbah di sini? How to me? Very good, very good. Puji Tuhan. Praise Lord. You all are very semangat today ya. Very good. Berapa orang tidak kenal saya, tidak pernah jumpa dengan saya? Berapa orang tidak pernah jumpa dengan saya? Mulai semua pernah jumpa ya? Semua pernah jumpa saya? Ini baru pertama. Sebelum hari ini. Sebelum hari ini siapa pernah jumpa saya? Oke. Nama saya Santa Kumaran. Santa. Ya, Santa Kumaran. Saya daripada Malaysia. Saya daripada mana? Malaysia. Siapa saya? Nama saya apa? Santa Kumaran. Saya siapa? Saya cikgu. Tahu cikgu? Macam mana anda memanggil guru sekolah? Cikgu ke pak? Sir. Bin. Tajuk khutbah ini, pengampunan tidak terbatas. Pengampunan unlimited forgiveness. Unlimited forgiveness. Apa simbol warna biru tu yang macam nombor 8 tu? Infinity ya. Siapa tidak tahu infinity yang bertangan? Siapa tidak tahu, jangan malu. Siapa tidak tahu apa itu infinity? Semua orang tahu apa itu infinity. Apa maksud infinity? Yang tak terhingga, yang tidak ada batasan. Dia akan berlangsungan, berterusan, lurus, tidak ada tamatnya. 1, 2, 3, 4 ribu, 1 juta, 1 ribu sampai ke akhirat. So di sini pengampunan tidak terbatas atau unlimited forgiveness, di mana pengampunan daripada siapa? Tuhan, tidak terbatas. Betul kan? Benar? Benar. Walau apa pun kamu lakukan, walau apa pun kamu lakukan, walau apa pun kamu buat, ataupun walau apa pun kita buat, tetap diampuni. Ya. So, dari hari ini boleh buat apa saja. Besok lusa, minggu akan datang, bulan pekan akan datang, kita akan diampunkan. Betul? Saya tidak bilang ya. Mari kita berdoa sedikit sebelum masuk khutbah ini. Our Father in Heaven, Bapa di surga, terima kasih pada pagi ini
Tuhan Yesus memberikan peluang kepada kami bersama anak remaja pada pagi ini yang datang untuk mendengar khotbah firman Tuhan Yesus. Berikanlah segala-galanya yang ada, segala-galanya restu, all the blessings, Father, kepada anak-anak yang datang hari ini, supaya mereka tidak pulang dengan tangan kosong. Mereka akan mendapat ilmu, pengetahuan daripada firman Tuhan Yesus yang telah datang ke bumi 2000 tahun yang dahulu, yang telah disalib untuk kita, bangkit untuk kita, untuk menyelamatkan kita pada pagi ini. Berikanlah kami firman-firman yang masih hidup. Your words are living words. Our God's words are living words until today. Tuhan kita masih hidup. Our God still alive until today. He is with us. Dia ada bersama kita pada pagi ini. Haleluya, haleluya. Puji Tuhan. All these prayers, Father, we put in your name, atas nama Tuhan Yesus sahaja. Amin. Okey. Nombor 2. Dapat firman dekat slide. Matius 16:24. Saya baca dulu, kemudian baca sama-sama. Lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, jika ada orang yang mau mengikut aku, biarlah ia menyangkal dirinya dan memikul salibnya dan mengikut aku. Okey semua. 24. Baca. Pak, siapa nak menyangkal dirimu hari ini? Siapa mau mengikuti Yesus? Slide nombor 3 ya. Slide nombor 3. Ada soalan hari ini. Ada pertanyaan. Siapa akan bagi jawapan? Soalan pertama, pertanyaan pertama. Berapa banyak dari kita yang ingin mengikuti Yesus? Ambil tangan. Siapa di sini mau mengikuti Yesus? Ambil tangan. Oh, hampir semua ya. Bagus. 2 minggu lepas, 2 minggu yang kemarin, kita telah mengalami apa? Minggu Paskah. Siapa hadir, siapa datang gereja mendengar semua khotbah-khotbah Passion Week? Ada dengar pasal salib, angkut salib, membawa salib? Tidak. Ada yang hadir, ada yang tidak hadir. Ada yang datang, ada yang tidak datang kan? Slide nombor 4. Yang ambil tangan tadi, apakah kualitas ataupun kualiti yang anda perlu ada untuk mengikuti Yesus? Ataupun semua orang boleh mengikuti Yesus, ataupun kita kena ada kualiti? Apakah kita punya kualiti yang diperlukan kalau kita nak memikul salib dan mengikuti Tuhan Yesus? What are the qualities that you need? What are the characters that you need? What are the attitudes that you need? 1, 2 jawapan. Okey, sebelah sini. Kualitas apa yang kamu perlu ada untuk memikul? Bagian tengah sini. Faith. Okey, faith. Iman. Hope. Sini. Kebaikan. Siapa yang baik? Humble. Siapa yang rendah diri? Lagi. Sorry. Love. Kasih sayang. Betul. So semua kualiti-kualiti yang baik diperlukan ya kalau hendak mengikuti Yesus ya. So ya, siapa ambil tangan semua tadi ada semua kualiti ni?
Mesti ada, mana boleh. Pasti ada. Kalau tidak ada, keep sliding. Slide nombor 5. Okey, tengok slide. Sebelah kirinya positif, sebelah kanannya negatif kan. So, rata-ratanya semua di sini setuju. Mesti ada baik, rendah diri, tenang, aman, rukun, patuh, mematuhi, obedient, jujur, belas kasihan, kindness, dan sentiasa mengampuni orang lain, forgiveness. Yang sebelah kanan pula negatif, nakal, angkuh, sombong, marah, memberontak, pembohong, kepahitan, kekesaman. So, siapa-siapa nak memikul salibnya haruslah mempunyai sifat positif ya. Okey, siapa mempunyai semua positif sini? Ambil tangan. Siapa mempunyai 50-50, 50-50, 50 positif, 50 negatif? Ambil tangan. Siapa yang semuanya negatif? Ambil tangan. Siapa yang tidak tahu kualiti yang kamu ada, kualitas yang kamu ada sekarang? Semuanya tidak ambil tangan. Soalan yang merumitkan. So kita anggap di sini, we assume, kita anggap, faham kan? Kita menganggap. Okay, kita rasa-rasanya rata-ratanya semua di sini memiliki sifat positif ya. Bagus. Kamu harus memberi tepukan untuk kamu diri kamu sendiri kerana mempunyai sifat-sifat positif seperti baik, rendah diri, tenang, patuh, jujur, belas kasihan dan pengampunan. Seterusnya nombor 6. Okey, ada pertanyaan lagi. Mengapa Yesus memikul salib? Kerana bahasa Indonesia dulu. Terbalik. Masih? Mengasihi. Oh, mengasihi. Sekadar dia mengasihi kita, dia telah memikul salib. Lagi? Lagi? Kerana dia, kenapa orang bilang Tuhan Yesus memikul salib untuk memikul dosa kita? Memikul dosa juga? Dia telah memikul dosa kita ya? Oh, bagus. Dosa kita telah dipikul oleh Tuhan Yesus. Salib apa yang anak-anak di sini, putera-puteri di sini, anak-anak remaja di sini tak pikul? Tadi kata nak pikul tadi kan? Tuhan Yesus telah memikul dosa-dosa kita. Semua setuju, rata-rata ni semua setuju ya? Okey, sekarang salib apa yang anda ingin pikul? Slide 7. Salib anda, mengapa anda ingin memikul salib? Mengapa? Tuhan Yesus memikul sebab dia memikul dosa kita. Mengapa kamu tak memikul salib? Ini soalan rumit Ini yang belakang tu rasa ini datang nak beri khutbah ke nak tanya soalan ke? Ingatkan datang beri khutbah, kita mengajar orang yang tidak tahu kan. Ini saya sendiri tidak tahu. Datang sini dan membuat beberapa pertanyaan. Okey, mengapa anda ingin memikul salib? Untuk memikul salib. Okey, kenapa kamu nak memikul salib? Karena jadi orang Kristen itu bukan cuma yang menyembah tapi harus memikul salib juga. Kenapa anda ingin memikul salib? Adakah anda ingin memikul dosa juga seperti Tuhan Yesus? Ataupun ada makna yang lain? Ada meaning. Okey, mengapa kamu nak memikul salib? Okey. Next slide. Nombor
68. Okey, jawapan satu tadi yang siapa hendak mengikuti Tuhan Yesus dengan memikul salibnya, rata-ratanya semua ingin mengikuti Yesus. Jawapan soalan dua tadi apa? Apakah kualitas yang anda perlukan untuk memikul, kan? Kualitas yang semua setuju mesti ada: baik, rendah hati, tenang, taat, jujur, penyayang, kan? Bagaimana yang lain? Yang nakal, yang sombong, yang marah, yang pemberontak, pembohong, bitterness, pahit selalu, kejam, tidak boleh memikul, ya? Tidak boleh memikul salib. Betul? Benar? Benar ke? Siapa kata benar, ambil tangan. Tidak boleh memikul. Takut ambil tangan. So, bagaimana yang lain? Kita semua tahu Tuhan Yesus datang untuk telah pun memikul dosa-dosa kita. Telah pun memikul dosa-dosa. Tapi dalam firman yang kita baca tadi, Matius tadi, sesiapa yang ingin memikul, sesiapa yang ingin mengikuti aku harus menyangkal dirinya sendiri. Benar? Lepas itu baru memikul dan mengikuti saya. Itu firman. Tapi kita juga setuju kalau hendak mengikuti Tuhan Yesus kena ada kualiti yang baik. Kalau tidak ada kualiti yang baik, kita tidak tahu boleh ikut, bisa atau tidak bisa. Slide seterusnya. Siapa yang perlukan doktor? Yang sehat ke ataupun yang tidak sehat? Siapa yang sehat sekali pergi jumpa doktor? Siapa yang sehat, sentiasa sehat pergi jumpa doktor? Ada? Tidak. Hanya yang sakit, yang memerlukan, kan? Benar? Seterusnya. Okey. Matius 9 ayat 12 dan 13. Saya baca dulu. Selepas saya baca, kita semua baca sama-sama. Yesus mendengarnya dan berkata, bukan orang yang sehat yang memerlukan tabib ataupun doktor, tetapi yang sakit. Jadi, pergilah dan pelajari arti firman ini. Yang ku kehendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan, karena aku datang bukan untuk memanggil orang yang benar, melainkan orang yang berdosa. Tuhan Yesus datang ini adalah untuk orang yang benar dan juga orang yang berdosa. So, di dalam mata Yesus, semua orang boleh bisa memikul salibnya dan mengikuti. Adakah itu benar? Benar? Tadi kata tidak benar, sekarang kata benar. Okey, seterusnya. Next slide. So, jawapan untuk soalan pertanyaan dua tadi. Apakah kualitas yang anda butuhkan ataupun perlu ada untuk mengikuti Tuhan Yesus? Tidak perlu memenuhi syarat atau siapa anda. Kita semua bisa mengikutinya. Bisa. Itu menunjukkan pengampunan yang tidak terbatas, kan? Tapi mana pengampunannya? Next slide. Pertanyaan 3 tadi. Mengapa Yesus memikul salib? Tidak. Mengapa Yesus memikul salib? Saya baca 1 Petrus 2:24. Ada dekat slide ada? Okey, 1 Petrus 2:24. Ia, Yesus sendiri telah memikul dosa kita di dalam tubuhnya di kayu salib, supaya kita yang telah mati terhadap dosa hidup untuk kebenaran. Oleh bilur-bilurnya ataupun luka-lukanya kamu telah sembuh. 1 Petrus 3:18
Sebab juga Kristus telah mati sekali untuk segala dosa kita. Apa maksud tu? Sebab juga Kristus telah mati sekali untuk segala dosa kita. Dalam bahasa Inggeris kata, He has died once and for all. Once and for all ni dah selesai. Dia sudah mati untuk kita. Once and for all. Dia tidak akan mati kali kedua, kali ketiga, kali keempat. Tidak. Satu kali dah mencukupi. Tuhan Yesus telah mati disalib once and for all. Dalam bahasa Indonesia, sekali untuk segala dosa kita. Ia Yesus yang benar maksudnya, Yesus yang benar maksudnya Yesus tidak pernah bersalah. He is righteous. Dia tidak berdosa. Ia yang benar maksudnya Tuhan Yesus yang tidak berdosa telah disalib untuk orang-orang yang berdosa. Firman. Supaya dia membawa kita kepada Tuhan. Ia telah dibunuh dalam keadaannya sebagai manusia, tetapi telah dibangkitkan menurut roh. Kadang-kadang kita baca firman ni kurang faham ya. Betul? Selalu pendeta bilang, ataupun dekat rumah ibu, ayah, baca firman. Tapi baca kurang faham. Baca Inggeris lagi tak faham. Baca tidak faham. Orang bilang lain, dia bilang kan, tengok ni. Ia yang benar untuk orang-orang yang berdosa. Maksudnya Tuhan Yesus yang tidak bersalah, yang tidak berdosa telah disalib untuk orang-orang yang berdosa. Benar kan ini? Benar kan? Okey, Tuhan Yesus telah disalib untuk orang-orang berdosa seperti kita. Iya atau tidak? Macam mana? Bagaimana? Soalan lagi, tapi soalan ini tidak dalam slide. Saya baru teringat soalan itu. Saya baru terwujud. Saya baru teringat soalan. Bagaimana Tuhan Yesus, orang bilang, telah membawa dosa-dosa kita? Dia disalib disebabkan kita. Benar tak? Disebabkan kamu. Iya. Kenapa? Apa kamu buat? Apa kamu buat? Soalan yang cukup rumit dan cukup susah nak jawab. Sebelum ni tak tanya soalan itu. Okey, 2000 tahun apabila ketika Yesus masih ada di bumi ini sebagai seorang manusia, apa Tuhan Yesus telah buat? Menyembuhkan orang yang tidak sihat? Benar? Menghalau roh jahat? Roh jahat ada ke tidak ada? Ada. Di sini ada? So roh jahat dihalau kan? Orang yang tidak boleh jalan ya? Orang yang tidak ada penglihatan mata diberi penglihatannya? Kan? Apabila ketika dia menolong orang ramai, macam mana pemerintah masa itu Roman, dia tidak suka kan? Ada guru-guru agama selalu menyangkal kan, selalu bilang, mengapa hari Sabat dipulihkan? Salah dari segi hukum. Benar tak? Ada terbaca dalam firman apa Tuhan Yesus bilang masa itu? Okey, siapa yang bawa firman, buka Matius 12. Firman Matius 12 ayat 9-10. Matius 12. Okey, Matius 12 9. Setelah pergi dari sana, Yesus masuk ke rumah ibadat mereka. 10. Di situ ada
seorang yang mati sebelah tangannya, bolehkah menyembuhkan pada hari Sabat? Mereka bertanya kepadanya, bolehkah menyembuhkan orang pada hari Sabat? Maksud mereka adalah supaya dapat mempersalahkan dia. Yesus yang tidak berdosa disalib disebabkan kita, sebab karena perkara-perkara sebegini. Dia coba mengampunkan orang. Bukan coba, memang telah mengampunkan orang, tapi kebanyakannya dilakukan pada hari Sabat. So, orang mengambil peluang untuk menangkap Yesus. Ini salah satunya, kan? Telah menangkap Yesus dan disalib. So, ini adalah salah satu contoh mengatakan bahawa Yesus yang tidak bersalah ditangkap disebabkan orang seperti kita, bukan kita, seperti kita. 2000 tahun yang dahulu. So, sekarang faham? Kalau lain kali orang tanya pertanyaan, macam mana kamu tahu dosa kamu dipikul? Inilah dia. Kalau orang tidak berdosa, Tuhan Yesus tidak menyembuhkan mereka. Benar? Okey. Sekarang jelas ya. Slide seterusnya. Sekarang pertanyaan ke-6 tadi. Mengapa anda ingin membawa salib sementara Yesus sudah membawa salib untuk kita? Tuhan Yesus kan sudah membawa salib untuk kita. Kenapa sekarang kamu di sini hendak memikul salib? Nak jalan daripada gereja Metodis sini sampai Ampera, Jambatan Ampera. Besok pagi libur ya, tanggal merah. Okey, semua datang di depan gereja, semua bawa salib. Kita semua jalan. Siapa yang kata sanggup memikul tadi yang ambil tangan ni? Rata-ratanya semua ambil tangan kan? Siapa yang tidak ambil tangan tadi? Boleh saya tahu siapa yang tidak ambil tangan tadi? Semua ambil tangan tadi, nak memikul tadi dan semua mempunyai kualiti yang baik Baik. Mengapa anda ingin membawa salib sementara Yesus sudah membawa salib untuk kita? Jika kita membawa salib lagi, apa bedanya antara kita dengan Yesus? Adakah Yesus dengan kita sama? Tidak sama. Yesus sudah memikul. Kenapa harus kita sekarang kena memikul? Ini soalan lagi susah, lagi sulit. Dah berapa pertanyaan setakat ni? 6. Okay, slide seterusnya. Sementara Yesus menderita untuk membawa salibnya, kita harus menderita untuk memiliki arti sebaliknya pula. Maksudnya, kalau Yesus memikul kemarahan orang, kita memikul apa? Ketenangan. Kalau Yesus memikul dosa-dosa seperti orang jahat, nakal, kita kena memikul yang baik. Jangan kita memikul dosa. Kalau kita memikul dosa, Tuhan Yesus lagi bersedih. Sudahlah Tuhan Yesus memikul dosa kita. Sekarang kita masih memikul dosa lagi. Tidak. Kita kena memikul benda-benda yang baik. Apa amalan baik kita? Tolong menolong, mengampuni orang lain. Lagi, jangan marah, jangan ribut. Benar tak? Yang mana lagi sulit? Memikul benda-benda yang baik ataupun benda-benda yang tidak baik? Yang mana lagi mudah untuk memikul? Yang baik lagi mudah. Yang tidak baik lagi mudah. Hari ini juga kita boleh buat. Kita keluar sini, kita buat semua perkara-perkara yang tidak baik. Mudah. Benar tak? Balik, jangan belajar. Nanti ujian fail tak apa. Benar. Perkara-perkara yang tidak baik mudah dibuat kan? Sangat-sangat mudah. Lebih-lebih kalau anak-anak remaja, anak-anak muda.
Kenapa selalu dimarahi oleh orang tua? Jangan buat tu, jangan buat ni. Jangan main komputer game. Asyik dengan WA, asyik dengan Facebook, Instagram. Saya tidak bilang yang itu semua tidak baik, tapi ada orang yang bilang benda itu semua tidak baik. So, kalau anda melakukan perkara-perkara yang tidak baik, biasanya kita suka. Benar tak? Biasa suruh buat perkara-perkara yang baik, itu tidak suka. Lagi susah, lagi sulit. Bangun pagi pukul 6 pada hari libur. Jadi, sementara Yesus telah menderita membawa salibnya, kita pula harus menderita membawa perkara-perkara yang baik. Maka jawapan untuk dua tadi adalah kita kena pikul kebaikan, rendah diri, tenang, taat, jujur. Siapa sini jujur, tidak pernah bohong? Ambil tangan. Yang mana lagi senang, bohong ke atau bercakap benar? Bohong lagi mudah. Kan saya dah beritahu tadi ya. Untuk membuat perkara-perkara yang tidak baik, mudah. Kalau nak memikul perkara-perkara yang baik, satu hari berapa orang baca firman tiap-tiap hari? Itu adalah perbuatan yang baik. Berapa orang di sini membaca firman tiap-tiap hari? Ambil tangan. Satu saja. Okay. So, saya ulangi apa yang saya bilang tadi. Untuk membuat perkara-perkara yang tidak baik amatlah mudah. Tapi untuk membuat perkara-perkara yang baik, jika kita memikul kebaikan, maka ada maknanya untuk penderitaan Yesus. Benar atau tidak benar? Yesus telah memikul dosa kita kan? Sekarang kita kena memikul kebaikan. Kalau kita memikul kebaikan, maka ada maknanya. There is some value. It is full of meaning. Kalau kita bisa memikul kebaikan. Soalan seterusnya, soalan 7, soalan yang terakhir untuk hari ini. Selamat Pertanyaannya terakhir Siapa suka pertanyaan terakhir hari ini? Bagaimana untuk mencapai? Faham? How to achieve? Mencapai yang sifat-sifat kebaikan ni. Hari ini tidur, besok pagi bangun kita sudah jadi baik. Bisa? Okey, slide seterusnya. Efesus 4:31 dan 32. Okey, baca semua. Biasanya bila dalam gereja, kalau pastor suruh baca, semua baca, tapi tidak faham. Sebab masing-masing segala kebaikan, kegelapan, kemarahan, kesedihan, apa yang kau baca tadi tidak tahu, tidak masuk ke dalam. Benar tak? Saya baca, putra-putri semua dengar. 4:31. Segala kepahitan kalau kamu ada hari ini dalam hati kamu, kegeraman, marah, kemarahan, pertikaian, fitnah, yaitu menipu dan membohong, hendaklah dibuang di mana? Dari antara kamu. Demikian pula segala kejahatannya. Sebenarnya Efesus 3:4 ni kena baca semua. Efesus 4 ni daripada 25 ayat 25 sampai akhir, tapi saya ambil 2 ayat sahaja. Yang ke-30, 4:32 Efesus mengatakan, tetapi
hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni sebagaimana Allah dalam Kristus telah mengampuni kamu. Jadi Yesus membawa salib bagi kita untuk memberi kita pengampunan yang tidak terbatas. Apa tema kita pagi ini? Pengampunan tidak terbatas. Bermula daripada salib. Salib itu sendiri mungkin kayu, tidak ada apa-apa makna. Maknanya hanya diberikan Tuhan Yesus. Benar? Kalau tanya salib, siapa yang lari? Hantu. Roh jahat lari. Betul, benar? Kalau jumpa hantu, hantu tahu hantu? Tunjuk salib, lari. Tidak. Salib itu sendiri tidak ada kuasa. Yang ada kuasa kita, sebab Tuhan Yesus ada dalam diri kita. So bagaimana kamu nak memikul salib? Di bahu ataupun dalam hati? Dalam hati. So kalau orang bilang, sanggupkah anda memikul salib? Beritahu mereka, sanggup. Bagaimana? Dalam hati kita. Salib macam mana kamu hendak memikul? Bukan dosa. Kalau kamu memikul dosa, confirm neraka. Tahu neraka? Siapa pernah pergi? Free tiket kan? Gratis kalau masuk neraka. Gratis. Saya ulangi. Kita semua kalau hendak mengikuti Yesus, kita kena menyangkal diri kita. Firman kita tadi, menyangkal semua perbuatan yang tidak baik, tolak tepi. Kita tanamkan sifat-sifat yang baik. Sebabnya pengampunan daripada Tuhan Yesus Allah yang tidak terbatas. Semua layak. Semua layak. Hanya apabila kita menyangkal. Kalau kita tidak menyangkal, sukar sedikit, sulit. Kalau kita benar-benar hendak mengikuti Tuhan Yesus, kalau kita benar-benar hendak mendapat pengampunan yang tidak terbatas, tanamkanlah sifat-sifat yang baik. Okey, contoh Yesus menyembuhkan, slide seterusnya. Contoh Yesus menyembuhkan orang kerana setiap orang berhak dimaafkan. Tidak ada orang yang boleh dikatakan tidak berhak. Semua layak. Semua orang berhak. Faham? Everybody deserve. Nombor satu, Yesus menyembuhkan 2 orang yang kemasukan roh jahat. Berapa orang? 2 orang. Setibanya di situ, di seberang, iaitu daerah Gadara, datanglah dari perkuburan 2 orang kerasukan setan menemui Yesus. Mereka sangat berbahaya sehingga tidak seorang pun berani melalui. Sebab roh jahat kan? Kalau roh jahat, kalau 2 orang bukan 2 orang dengan roh jahat, takut kita ya. Tapi Tuhan Yesus telah menyembuhkan kan? Berjaya menghalau roh jahat itu ke mana? Kepada babi kan? Apa kaitan? Apa connection? Bagaimana pengampunan dengan roh jahatnya? Apa dia punya kaitan? Kita tengok kemudian. Nombor 2. Next slide. Yesus menyembuhkan orang lumpuh. Apa itu lumpuh? Ya, berjalan. Okey, ini Matius 9, 1 dan 2. Sesudah itu naiklah Yesus ke dalam perahunya menyeberang. Kemudian sampailah ke kotanya sendiri. Maka dibawa oranglah kepadanya seorang lumpuh yang terbaring di tempat tidurnya. Ketika Yesus melihat iman mereka, berkatalah dia kepada orang lumpuh itu, percayalah hai anakku, dosamu sudah diampuni. Dosamu sudah. Dosa apa yang telah diampuni? Itu tidak perlu tahu, sebab semua orang, walau apa pun dosa mereka, bisa diampuni disebabkan kasih Tuhan kepada kita tidak terbatas. Begitu juga pengampunan daripada Tuhan Yesus kepada kita tidak terbatas. Kita bisa mendapat pengampunan. Ada dalam firman. Ini bukan saya yang berkata. So kalau kita slide sebelum nombor 17 tadi. So kalau Yesus
menghalau kemasukan roh jahat, itu juga adalah salah satu cara mengampuni orang. Orang yang ada roh jahat itu kita tidak tahu baik, tidak baik. Biasanya orang bagian biasa, bukan selalu. Biasanya siapa yang mendapat roh jahat? Orang-orang yang berbuat jahat. Benar tak? Peluang untuk roh jahat masuk adalah untuk orang-orang yang tidak baik, yang berdosa. Kalau dia tidak berdosa, sukar roh jahat tidak masuk ke dalam badan kita. Setuju? So, kalau kita berdosa, roh jahat boleh masuk. Kalau kita baik, kalau ini dengar benar-benar, dengar betul-betul dekat belakang boleh dengar. Saya kena lawan dengan air hujan. Dengar betul. Kita baik, tapi orang sekeliling kita, rumah sebelah kanan, rumah sebelah kiri, rumah sebelah belakang, kita tidak tahu siapa mereka. Benar? Kalau orang sebelah, kalau dia hati dia tidak baik, dia santetkan kamu. Boleh? Bisa? Roh jahat mengikut kamu. Boleh? Bisa? Bisa. So kita kenalah selalu berdoa supaya tidak disentuhi oleh roh jahat. Kalau kita baik, sukar bagi roh jahat mendekati kita. So di sini saya ingin mengatakan pengampunan Tuhan Yesus adalah untuk semua. Firman ada mengatakan bahawa orang yang lumpuh diampuni sehingga dia boleh berjalan. Firman juga mengatakan bahawa orang yang mempunyai roh jahat bisa mendapat pengampunan. Nah, okey, slide seterusnya nombor 3. Doa Bapa di surga. Semua orang bisa? Bisa. Saya ambil 2 saja, ayat 2 daripada Matius 6. Dan ampunilah kami dan kesalahan kami seperti juga orang mengampuni orang yang bersalah kepada kami. 13. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada kejahatan. Kalau pengampunan daripada Tuhan Yesus tidak terbatas, mengapa kita selalu meminta pengampunan daripada Tuhan Yesus? Ini dah payah. Tadi soalan pertanyaan 7 sudah selesai. Sekarang ada pertanyaan yang ke-8. Saya ulangi soalan saya. Kalau ketika Tuhan Yesus telah mengampunkan kita semua, pengampunan Tuhan Yesus adalah tidak terbatas, kenapa kita kena sentiasa meminta ampun dalam doa Bapa-Ku syurgawi, dan ampunilah kami dan segala kesalahan kami? Kenapa? Sebab kita manusia biasa. Dalam seharian kita jumpa berbagai-bagai cubaan. Kadang-kadang kita tersilap, salah. Benar kan? Benar kan? So kita sentiasa, walau apapun kesalahan kamu hari ini ataupun kemarin ataupun minggu kemarin, kalau hari ini, pagi ini, kita semua meminta maaf, meminta ampun daripada Tuhan Yesus, pastikan anda kita bisa diampuni kerana pengampunan Tuhan Yesus adalah tidak terbatas. Siapa percaya? Semua percaya. Amin. Terberkatilah selalu. Haleluya. Tutup mata sebentar. Saya nak berdoa untuk semua. Hallelujah. Praise Lord Father Jesus Christ in heaven, oh Father. You are such a good Father, Lord Father. You are here in the midst of us today, oh Father Jesus. You are here, Lord Father. You have given us all the Bible verses, oh Father. Bapa di syurga, kamu ada di sini ya. Ada di sini di antara kita hari ini. Bapa di surga, haleluya. Bagilah restu kamu, give all the blessings of Father Jesus.
Semua perkataan-perkataan firman adalah perkataan yang hidup sehingga hari ini. Segala perbuatan kita, sama ada dengan kesadaran, dengan penuh kesadaran ataupun tidak secara sengaja, ampunilah hari ini, di pagi ini, oh Jesus Christ. Forgive our sins, oh Father, no matter what is our sin today here, Father. It's because your forgiveness, oh Father, is unlimited. Pengampunan daripada Tuhan Yesus, kita faham, dia tidak terbatas. Dan sentiasa jagalah laluan kita, jalan kita. Sentiasa berjalanlah bersama kita Tuhan Yesus, supaya kita tidak terjatuh dalam dosa-dosa kita. Kita di sini, oh Father, Bapa, masih mudah terjebak, mudah terjatuh dengan keadaan dunia ini yang tidak baik. Yes, Lord Father, we are exposed to the world. There are a lot of bad things around us. Perkara-perkara buruk berlaku di sekeliling kita. Kita tidak tahu siapa jiran kita. Ada yang baik, ada yang tidak baik. Tapi kita mohon, Father, we ask you, kita bertanya, sentiasalah melindungi kita dalam darah Yesus. Always protect us in your precious blood, Father. You protect us, Father, dari rumah ke gereja, ke sekolah, dan aktivitis-aktivitis lain yang kita lakukan. Berilah masa kepada kita untuk membaca firman Tuhan. Dan firman itu bagilah maksud yang mendalam, maksud yang kita boleh faham. Terima kasih, terima kasih, terima kasih Bapa. Haleluya, haleluya. We give our special thanks to you, Father. Semua doa ini kita naikkan atas nama Yesus, Father in heaven. Haleluya, amin.